ghulâ. Kaponjhânan mellèya karbit, ghulâ onèng ta' osa kabâlâ, para ajunan ta' bhuto abit. Mon aghellâ' ongghuwân rèya. Para ajunan ta' bhuto abit. Abit napa sakejjhâ'? Iyâ, ko' ètemmo, mangkana jhât padâ ghulâ jhât ta' bhuto abit kèya. Sakejjhâ' sè pentèng maso', ghâbâyâ apa abit mon ta' nyono'? Bân apa pangajiân? Lanjhâng kèng maso' saparo, bângon dâ'-kendâ' kèng maso' kabbhi. Apa rè, Mat? Pangaji. Mara pèlè, mara pèlè, pèlè. Lanjhâng kèng maso' saparo, kendâ' kèng ampos. Bâ, ma'ahu dâ' iyâ, na. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè pentèng maso', ta' ènggi? Setuju? Bismillah. Ngèrèng. Abdhina sareng para ajunan sami-sami ngojhughâghi rasa sokkor dâ' hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nè'mat sè èparèngaghi dâ' abdhina sareng para ajunan sadhâjâ. Nè'mat sè langkong èparèngaghi sareng Ghustè Allah. Kong-langkong, alhamdulillah, abdhina sareng para ajunan aromasa sowap è bâktona sowap, aromasa panas è bâktona panas. Kobâtèr sè laèn panas abâ' grèsghes. Anèka berarti pon maso' angèn. Èngghi napa èngghi? Mèla para rabu sè samè moljâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, sakejjhâ' nyaor salam kalabân kompak nyo'on ka Allah, malar mandhâr sadhâjâ parèng kasalameddhân. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ghuru ngajhi, tor sadhâjâ pimpinan lembaga pendidikan, jhughânan sadhâjâ para pangasuh pondhuk pesantren sè bâdâ neng è Dhisa Kombang tor sekitarèpon, alladzina sami'na wa atha'na, sè dâ' sadhâjâna abdhina songkem dâri bâi atè sè palèng dâlem dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Nakhussu bidzikri wat takdir Al-Mukarram Kiai Madri, tor sadhâjâna para kiyaè sè abdhina ta' sempat nyebbhut asma-asma agung para ajunan, kong-langkong rombongan jemaah umroh, keluarga besar Eka otabâ Roheli sè bâdâ neng è Dhisa Kombang Pasèsèr ka'dinto. Sadhâjâna sè pèttong orèng panèka, molaè dâri Siti binti Saidun, sareng Suyono binti Muhammad Ilyas, tor jhughânan Yuni binti Madullah, Roheli bin Ru'i, Eka Wahyuni binti Suyono, Nurul Fajriyah binti Roheli, tor jhughânan Nurul Fitriyah binti Roheli. Malar mandhâr sadhâjâna sareng Allah, ibadah umrona èkatarèma sareng Allah, tor dhâddhi umroh sè mabrurah, sehingga alabet saè è dhâlem kaodi'ân sabbhân arèna kantos apangghi sareng Ghustèna. Amin, Allahumma. Hadirin hadirat para undangan sadhâjâna, ngèrèng abdhina sareng para ajunan jhâ' loppa dâ' ka Dzat sè Maha Kobâsa, sè ta' bu-ambu aparèng dâ' abdhina para ajunan sadhâjâna, molaè dâri konco'na obu' sampè' konco'na soko, sadhâjâ paparèng Allah Subhanahu Dzat sè Maha Kobâsa, sè tantona abdhina sareng para ajunan kodhu asokkor è dhâlem atè saterros-terrossa. Amin, Allahumma. Asabâb ponapa, para rabu? Manabi dhân kaulâ sareng para ajunan cakang asokkor dâ' Ghustè Allah, kecca' asokkor dâ' Ghustè Allah, kenceng atè kaangghuy asokkor dâ' Ghustè Allah, ta' kobâtèr Allah bhâkal nambâi kanè'matan dâ' abdhina sareng para ajunan. Namong sabhâligghèpon, mènangka abdhina sareng para ajunan ampon la ta' patè kenceng asokkor dâ' Ghustè Allah, la ta' patè kenceng nyokkorè nè'matta Ghustè Allah, la bâk lang-taèlang dâ' Ghustè Allah, la ta' patè eddhep dâ' Ghustè Allah, la ta' jhâp-ngèjhâbhin Ghustè Allah. "Jangan salahkan gue," kata Allah, "ketika aku juga tidak eddhep ka kamu," dhâbuna Allah. Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân sampèyan aromasa sakè' atè manabi ta' èeddhebbhin tatangghâ. Bhender? Kaulâ bân sampèyan aromasa astabâ manabi dicuekin oleh tatangghâ. Bhender? Bârâmma kaulâ bân sampèyan pas ta' astabâ'â manabi Allah ta' eddhep ka kaulâ bân sampèyan? Bârâmma kaulâ bân sampèyan pas ta' astabâ'â atè manabi Allah ta' enga' ka kaulâ bân sampèyan? Na'udzubil. Maka para rabu sami molja, dhâbuna Allah, kuncina sukses panèka, "Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun." Dhâbuna Allah, "Fadhkuru ala Allah," enga'a bâ'na dhibi'in kabbhi èrèng kombhâng, ala Allah, dâ' ka cem-macemma nè'mat sè la ètotta' sèngko' ka bâ'na kabbhi, "la'allakum tuflihun," ma'lè bâ'na kabbhi, wahai orèng kombhâng, dhâddhi orèng sè ontong, dhâbuna Allah. Berarti orèng sè ontong panèka para rabu, bânnè orèng sè lèbâr tegghâlla, bhunten. Orèng sè ontong panèka bânnè orèng sè bânnya' dhunnyana, bhunten. Orèng sè ontong panèka bânnè sè bânnya' katurunanna, bukan. Tapè dhâbuna Allah, orèng sè ontong ghi panèka orèng sè lako enga' dâ' Ghustè Allah, eddhep dâ' Ghustè Allah, èsto atèna dâ' Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Maka para rabu sami molja, ngèrèng abdhina jhughân sareng para ajunan sakejjhâ' mabâcca lèsan kaangghuy nyebbhut Kanjeng Nabi pèlèhan sabâgâi pangèsto abâ' dâ' Pangèran. Karna lècèk orèng ngako èsto ka Pangèran, manabi atèna ta' èsto dâ' ka Nabi pèlèyan, kong-langkong ta' kenceng ashalawat è dhâlem lèsan, tor ta' kenceng nèndhâ sunnah-sunnana Kanjeng Nabi pèlèyan. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji, 'athfatan ya jiratal alami. Ya uhailal judi wal karami. Dibarengi dengan musik Al-Burdah. Bisa? Nah, ayo naik polè musik Al-Burdah. Anèka ma'lè bâk kocak, setuju, ghi? Nah, anèka tembhâng Jhâbâ'ân, kèng èssèna Madhurâ'ân, diiringi kalabân musik Banjarian Al-Burdah. Amin, Allahumma. Ayo, ongghâ, ongghâ polè. Nah, nèka ma'lè ta' patè lalak rowa abâsna. Siap. Aku. Siap. Oke. Shallu 'ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy sya'ni wad daraji. 'Athfatan ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Sadhâjâ. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy sya'ni wad daraji, 'athfatan ya jiratal alami, ya muhailal judi wal karami. Dhu Kanjeng Nabi, Nabi Muhammad, ajunan panutan sadhâjâ ommat. Dhu Kanjeng Nabi, Nabi Muhammad, ajunan tauladan sadhâjâ ommat. Ya Rasulullah, salamun alaik. Sadhâjâ. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji, 'athfatan ya jiratal alami, ya muhailal judi wal karami. Dhu Kanjeng Nabi, Nabi Muhammad, ajunan pangèsto dâ' sadhâjâ ommat. Dhu Kanjeng Nabi, Nabi Muhammad, ajunan Nabi sè ghâdhu syafa'at. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy sya'ni wad daraji, 'athfatan ya Muhammad, ya muhailal judi wal karami. Dhu Kanjeng Nabi, Nabi Muhammad, ajunan dhâddhi sabâb toronna rahmat. Dhu Kanjeng Nabi, Nabi Muhammad, Nabi kaangghuy è budina ommat. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya rafi'asy sya'ni wad daraji, 'athfatan ya jiratal alami, ya muhailal judi wal karami. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Kaulâ bân sampèyan ka'dinto para rabu. Manabi ta' nyonto dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, tadâ' sè èconto dân kaulâ. Èngghi napa èngghi? Orè, bâdâ hajjiyân mon tadâ' Nabi Muhammad. Adâ' remma sè alèng-lèngan engka' bârowa. Pas polo aoterra malolo. Èngghi napa èngghi? Abâremma sè asa'i Sofa bân Marwa rowa, mon ta' ècontowaghi bi' Rasulullah, pas ghun ajhikjhik ngelbhek ka bârâ' ka tèmor. Èngghi napa èngghi? Bâdâ omrowan mon tadâ' Kanjeng Ghustè Rasulullah. Mangkana para rabu samè molja, keluarga besar è ka'dinto amolod sambi salamet. Bânnè salameddhân sambi, karna bhidhâ, no, bhidhâ. Amolod sambi salameddhân otabâ salameddhân sambi amolod, bhidhâ. Padâ bân 1000 pèra' otabâ pèra' 1000. Bhidhâ, kan? Laèn. 1000 pèra' bân pèra' 1000 ta' padâ, para rabu samè molja. Ah, nèka sè teppa' nèka. Dhâddhi amolod sambi salameddhân umroh. Anapa ma' molod èkala' kaadâ', para rabu sami molja?